kriziyle mücadele. 439 milyon ton su tasarrufu için bir projemiz var. Suyu tüketen mısır yerine su tasarrufu sağlayan soya. Yanlış sulama yöntemleri nedeniyle Türkiye tarımı ciddi bir su kriziyle karşı karşıya. Tarımsal sulama toplam su tüketiminin %75'ini oluştururken, yeraltı sularının aşırı kullanımı obruklara, toprak verimsizliğine ve ürün kayıplarına yol açıyor. Bu noktada en pratik çözümlerden biri, su tüketimi yüksek olan mısır yerine soya ekimine yönelmek. Çünkü soya, mısıra göre çok daha az su tüketir, gübre ihtiyacını %30-40 azaltır, toprağa besler, azot kazandırır, protein ihtiyacını karşılar, ithalata bağımlılığı düşürür. Sadece bu değişimle 439 milyon ton su tasarrufu sağlanabilir ki bu Ankara'nın yıllık su tüketiminden fazladır. Artık suyu konuşmak değil, suyu koruyacak adımları atmak zorundayız.